الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yettmaqan lawan-agi, daxel tmurt, i lɣerba, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Tadwilt tacerɛit akken yuzzel lḥal yal ddurt, nuɣal-d ar ɣur-wen, tacerɛit i yesqerdicen s walat i d-iṭṭɛen ar lumuṛ n ddin, yerna d ayen i d-yettawin lfayda tameqqrant, lmeɛna tameqqrant, i win i d-iceggɛen sswal-is neɣ aseqsi-ines, neɣ win i yeṭṭafaren tadwilt-agi, yerna nessawaḍ sslam d aḥmayan s tussda i waytmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ akk i ɣ-id-yettmaqaren, i d-yeṭṭafaren tadwilt-agi, i tmurt, berra n tmurt, ad ten-neckeṛ ddeqs, ddeqs, yerna nessaram ɣur-sen ddeɛwa lxir, bac ad nkemmel deg uqeddim-agi-ni, u ncallah ḥaca nniya n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala d lixlaṣ a ɣ-issawḍen ar lebɣi-nneɣ. Imeggi lḥerma-nneɣ i tikkelt nniḍen, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k, tuɣaleḍ-d aṭas seg tɛeṭṭleḍ, tuɣaleḍ sagi, ncallah d ass amerbuḥ fell-aneɣ. بارك الله فيك يا الحاج. السلام عليكم الحاج. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ass-agi abernus-nni tettuɣ-t-in. Ass-agi civilisé. Ass-agi bnadem d civilisé. Aseqsi amezwaru, weltma-tneɣ Ǧamila, Ǧahina, Ǧamila Bni Dwala, i Tizi Wezzu, anta taddart i Bni Dwala? Ǧihet Bni Ɛisi. Bni Ɛisi. Yiwen useqsi s wazal-is, lmeɛna-ines, yerna d taqsiṭ yeḍran, ad tt-isḥissef yiwen, madam tella deg tamgerḍt i yeɣrin deg-s. Weltma-tneɣ-agi Ǧamila testeqsay, yenna-k, yemmut mmi. Yettwanɣa, yettwanɣa mmi i tmeɣriwin. Agi nehder i tmeɣriwin, abaxix-nni iḍerrun i tmeɣriwin, lbarud-nni kkaten akken i tmeɣriwin, attan teqsiṭ gar ifassen-nneɣ, yemmut mmi-s i tmeɣra, yerna mačči bent ɛemmed, s tmekḥelt, s lfuci n yiwen, mačči ines, xaṭer balak mačči iluḥeq iman-is, d ḥedd i t-id-iluḥqen. Yenna-k, tsemḥ-as, yemma-s tsemḥ-as i yiwen-nni, d ṛṛuḥ lmumen, ad s-ibarek Ṛebbi i weltma-tneɣ Ǧamila, ad s-iǧɛel Ṛebbi ttwab ameqqran Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, imi tsemḥ, imi d tamgerḍt n mmi-s, n tasa-ines, tsemmeḥ fell-as. Walakin beɛd iseggasen, llan wid i d-ikkren. Lɛiyadu billah, ṣḥab ccwaṭen, ccwaṭen i d-yettekkaren, sekfaren-d ayen yettwanḍren, nnan-as, Ṛebbi ur s-ittsemmiḥ ara, ur m-ittsemmiḥ ara, halwa-agi iṣeḥḥa. Ayen i txedmeḍ akka, ur m-t-ittsemmiḥ ara Ṛebbi. Ayen i txedmeḍ akka, ur m-t-ittsemmiḥ. Tuɣ wigi uɣalen deg ubrid n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, uɣalen ɛṣan, ur s-ittsemmiḥ ara, uɣalen yessaweḍ-iten lekfer-nsen, wagi d lekfer, kečč kan teqqareḍ yiwen, kečč taẓallit-ik tettwaqbel, kečč ur tettwaqbel ara, kečč ad tɛeddiḍ ar lǧennet, kečč ad tɛeddiḍ tmes, wagi atan ikcem uqsiḍ-agi, nnan-as, ur m-ittsemmiḥ ara Ṛebbi, imi tsemḥeḍ. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Tura tamezwarut ilaq ad ten-nɛezzi axxam-agi, xaṭer, amek i d-yusa di laḥadit, d lmuṣiba ma yili lɛebd yemmut, s lxuṣuṣ ma yili d aqcic, tayemmat, tasa, ncallah ad sen-d-irǧeɛ Ṛebbi lbaraka, ncallah ayen i teɛfa d lajer ameqqran, amek ad d-nbeyyen tura kan di kra n layat, kra n laḥadit. Tamezwarut atan twellheḍ-d, tefkiḍ-d kra n nnaṣa'iḥ, ilaq yiwen ad iḥerz tarwiḥt, ur ilaq ara ad truḥ akkagi kan, s lxuṣuṣ di tmeɣriwin, ama di laksidat yettilin deg iberdan a lḥaǧ, ama di wigad-agi ssexdamen timekḥlin, lbarud, mbeɛd ttawin-d, ad yili d lferḥ, yettuɣal d lḥezn, d lqerḥ. Ilaq yiwen ad iwali belli Ṛebbi sebḥanu tamezwarut, ṛṛuḥ teɣlay aṭas, u aṭas n layat anda Ṛebbi sebḥanu ihedder-d ɣef nnefs, iqqar-d nnefs-agi teɣlay armi win ad tt-inɣen amzun inɣa akk imdanen. Aṭas n layat, ومن يقتل نفسا أو فساد في الأرض كأنما قتل الناس جميعا. Yeɛni win yesruḥen tanefsit amzun inɣa akk imdanen. ومن أحياها فقد كأنما أحيا الناس جميعا. Amzun yeḥya-d akk imdanen. U yusa-d di laḥadit, di lathar, لزوال الكعبة. Ay axir ad truḥ Lkaɛba lmucerrafa, wala ad truḥ yiwet n terwiḥt. Ula waḍḥa kadalik, Ṛebbi yeqqar-d ur neqqet ara iman-nwen, yeɛni en général, nnefs, nnefs raḥima. U di temsalt am tagi, anda ay yili yiwen yenɣa wayeḍ, lḥaǧ, umi neqqar, yeɛni, lqatl lxaṭa, neɣ lqatl lɛemd, yeɛni llan sin ar Limam Malik, llan sin ar kra nniḍen, llan tlata, cibh lɛemd. Akka, walakin ttuɣalen ar sin fi lḥaqiqa. Ṛebbi yenna-d, yewwi-d laya tamezwarut, yebda-d widak ay yenɣen ma yella, yeɛni s lbaṭel. Wigi ur sen-isemmeḥ ara, akid, xaṭer d lǧarima, d lkabira, d taberkant tameqqrant. Mi d-yenna: "ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه نار جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا أليما." Yeɛni Ṛebbi subḥanahu yefka-d belli yesɛa ddnub annect-ilat ma yili s lbaṭel, ma yili s leɛmada, ma yili ulac ɣef acu i tenɣiḍ yiwen bla lḥeqq, qqaren-as bla lḥeqq. Tagi Ṛebbi mačči aṭas di lkulayat anda d-ihedder: "ولا تقتلوا النفس إلا بالحق." Yeɛni daymen irennu-d, alamma kan yella yiwen idafeɛ ɣef yiman-is, yerra yiwen d-yusan ad t-yaker, neɣ ɣef tmurt-is, neɣ ɣef cci-ines, ɣef twacult-ines, ɣef nnif-is, widak-agi sɛan, yeɛni, amek i qqaren tura ɣef ayɣer. Ma yella xaṭa'an, ma yella d lxaṭa, ula ma yella ɣef temsalt-agi, ma yella ɛemdan, a lḥaǧ, Ṛebbi yenna-d di laya, surat Lbaqara: "يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء." Atan ad nebdu nekcem deg leǧwab n weltma-tneɣ-agi, belli wigi d s-innan belli ur iǧuz ara ad teɛfuḍ neɣ ayen i txedmeḍ yexṣer. Ad d-nawi d'abord win ay yenɣen yiwen beɛmada, a lḥaǧ. Wakken Ṛebbi yenna-d: "فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة." Ṛebbi subḥanahu, ma yella s leɛmada, yenna-d atan lḥeqq-iw, lḥeqq n Ṛebbi subḥanahu. Normalement win ay yenɣen ad yettwanneɣ, ad t-nenneɣ, xaṭer, yeɛni, yekkes tarwiḥt. Lameɛna yefka lḥeqq-is i lḥeqq n twacult n wigad-nni mu nɣan. Yenna-d ma yella semḥen, nekk aql-i semḥeɣ. Walakin a lḥaǧ, Ṛebbi subḥanahu yenna-k ma yella semḥen, nekk aql-i semḥeɣ. Semḥeɣ acu lmeɛna-ines? Lqiṣaṣ, ur t-neqq ara. Mačči lmeɛna-ines ur yettsemmiḥ ara Ṛebbi yawm lqiyama. Ala, tin d tamsalt nniḍen. Mi lǧaza-ines di ddunit, Ṛebbi yetnazel fell-as, am yeqqaren, i twacult n winna umu nɣan. Wagi ma yili s leɛmada. Ama ma yella, yeɛni, yiwen ur yeɛmed ara, iɣleḍ, akid iɣleḍ, wagi yessexdem d'abord tamekḥelt mačči ines, d leɣlaḍ n ṣṣeḥ, ilaq ad yesɛu lɛuquba. Lɛuquba, yeɛni, wagi d ddula ad d-iprisizin ɣef ayɣer, xaṭer am win ay yenɣen yiwen deg ubrid ur yesɛi ara lifra neɣ acu, ssebba d netta. Iɣleḍ, walakin xas ur yesɛi ara nniya dinna, walakin yesɛa, amek i qqaren akkagi tura, la responsabilité, il est responsable, mes'ul ɣef wacu yexdem, axaṭer ur yevérifi ara. Wagi kif kif, ad d-yeddem tamekḥelt, mačči ines, ad tt-yessexdem anda ur ilaq ara, mbeɛd ad yexdem taxeṣṣart, atan tarwiḥt truḥ. Idan, nebɣa ad d-nuɣal belli Ṛebbi subḥanahu yefka ttesriḥ i lɛaila, tawacult, i wakken ad tsemmeḥ, i wakken ur nneqq ara lɛebd. Mbeɛd ma yella lxaṭa, ad d-nuɣal ar leɣlaḍ i yeḍran, tella lkeffara, keffarat lqatl-agi, yeɛni lmeɛna-ines, win ay yenɣen yiwen, Ṛebbi subḥanahu di laya waḍḥa, yewwi-d laya, yeɛni deg wannect-agi, anda yeqqar: "ومن قتل مؤمنا خطأ." Win ay yenɣen lmumen s leɣlaḍ, خطأ، فتحرير رقبة, atan lkeffara acu yesɛa mu'mina, wagi lac-it, ودية مسلمة إلى أهله. Ddiya, yeɛni d idrimen, ad s-fken i twacult-agi anda truḥ terwiḥt. إلا أن يصدقوا, ama akka yetnazel, yeɛni yebɣa ara, neɣ yessenqes, axaṭer aṭas, kra imelyaren ad s-yefk, mačči d ḥaǧa amecṭuḥ. Wa, yeɛni, ma yella ulaḥedd am rraqaba-agi, فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين. Wa ad yuẓam sin igguren, yeɛni ddiya, yeɛni ad ixelleṣ, wa ad yuẓam, yeɛni sin igguren d'affilée, ur iḥebbes ara gar-asen, alamma kan yehlek, mi yuɣal ad ikemmel, ma yella ssebba ccerɛiyya. Idan, tagi d tamezwarut, Ṛebbi yefka-d lbadil, ma yella yiwen i yenɣan yiwen, xaṭa'an, s leɣlaḍ, idan wagi tamezwarut ad yefk ayen yezmer deg idrimen, netta akked Ṛebbi sebḥanu ad yuẓam sin igguren. Ama tameṭṭut-agi i yeɛfan a lḥaǧ, aṭas n layat i d-iqqaren ilaq ad teɛfuḍ, aṭas n layat. Win i yeɛfun, win i yeɛfun, yesɛa laǧer ameqqran ar Ṛebbi sebḥanu. Ad nawi yiwet laya neɣ snat. Matalan, layat qqarent: فمن عفا وأصلح فأجره على الله. Laǧer ameqqran ar Ṛebbi sebḥanu. Donc tagi tetbeɛ awal n Ṛebbi subḥanahu. Acu s-nnan wigad-agi? Tɣelḍeḍ? Abadan, ur teɣliḍ ara. Tetbeɛ Ṛebbi subḥanahu, anda nniḍen acu d-iqqar? خذ العفو. Ddem leɛfu. Yeɛni, ama ad d-tiniḍ, tzemreḍ ad teddmeḍ, ad tsemḥeḍ, tzemreḍ ad d-teddmeḍ ur tesmiḥeḍ ara. Sin. Ṛebbi yenna-d: خذ العفو. Ddem leɛfu. Semmeḥ. Ṛebbi subḥanahu ma k-yini ddem leɛfu. D Ṛebbi ad d-iqqaren ddem leɛfu. Cciṭan ad d-yini ur ɛeffu ara. Cciṭan ad d-yini ur ɛeffu ara. Wagi d-yennan akkagi d abrid n cciṭan. Axaṭer Ṛebbi subḥanahu d abrid n ṣṣiraṭ mustaqim. وأن هذا صراطي مستقيم فاتبعوه. Ṛebbi subḥanahu abrid-is ad d-iqqar: خذ العفو. Yeɛni eǧǧ, yeɛni ayen ur tettsemmiḥeḍ ara, au contraire, semmeḥ. Anda nniḍen: وأن تعفوا أقرب للتقوى. Win iɛeffun, win yettsemmiḥen, Ṛebbi yessalay-as amekkan-is, yettak-as azal. Afagi yusa-d deg yiwen lḥadit: كلما الإنسان عفا، كلما يعفو، Ṛebbi subḥanahu as-yerr amekkan-is di lǧennet yawm lqiyama. As-d-isawel wid yeɛfan, as-n-yefk ddaraǧa tameqqraḥant, as-n-yefk lujur imeqqraḥanen win yeɛfan. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, a lḥaǧ, yeɛfa. Ma d as nwali, yeɛfa i lmucrikin, wigad i yenɣan, yeɛfa i widak iḍelmen, yeɛfa i Iwdayen acḥal iberdan, yeɛfa i lǧahilin, wigad ijehlen, mucrikin, asmi yekcem ar Mekka Lmukerrama, yeɛni, mačči kan d tamgerḍt, rubama aṭas n lumuṛ i yeḍran, tdaxixin di Mekka qbel ad ihajer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Walakin yeɛfa-yasen asmi i d-yekcem ar Mekka, yenna-yasen: "Acu tettṛaǧum ad wen-xedmeɣ?" Nnan-as: "Kečč d lɛebd yelhan." Yenna-yasen: "اذهبوا فأنتم الطلقاء." Yeɛfa-yasen. Walɛafu, ma yezmer yiwen ad yeɛfu, lajer ameqqran n Ṛebbi subḥanahu, fi yeqqaren العفو عند المقدرة. Ɣef annect-agi, weltma-tneɣ-agi texdem ayen yelhan, ad teṭṭef deg wawal-is, ad teqqim, ad teɛfu, u Ṛebbi subḥanahu ad s-yefk lajer ameqqran yawm lqiyama, u Sidna Abi Bakr Ṣeddiq, laya meɛrufa, anda i d-tenzel laya, anda i s-teqqar: "وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم، والله غفور رحيم." Ṛebbi subḥanahu yenna-yas: "Amek i tḥemmleḍ ya Aba Bakr Ṣeddiq ad k-yeɛfu Ṛebbi, ula d keččini ɛfu, ass-nni yesmeḥ i winna i t-iḍelmen, wagi d aḍellam i t-iḍlem, u nekni lɛefw-agi ma yella d yiwet n temgerḍt, d lɛefw ameqqran yakk i yettawḍen ar lajer ameqqran n Ṛebbi subḥanahu. Ncallah Ṛebbi ayen i texdem ad taf-it azekka yawm lqiyama, a lḥaǧ. Deg ubrid yelhan i tella. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, u ncallah, aytmaten, wellah, kan tuɣal ɣur-i timsal-agi, lbarud di tmeɣriwin, wellah, kan ad tt-ḥeṛṛmen, ad tt-kksen akkit, madam nettawḍ twiɣin tagini, yerna lferḥ mačči s lbarud, mačči s ubeckiḍ, ad d-ifhem belli nefreḥ, d asexreɛ, yessexreɛ widak iḥeḍren. Muhim, ad ɣ-yehdu Ṛebbi. Amin. Aseqsi wis sin, gma-tneɣ Muḥemmed di Tizi Wezzu, yenna-k d acu d-teqqar ccreɛ neɣ tacerɛit deg win yettaẓen i tlisa, win yettakren ayla n medden, yerna am akken tban-as-id d tiḥerci, yerna tamsalt-agi, a Ccix Ɛebderreḥman, tamsalt tesɛa iẓuran ar ɣur-neɣ, u ama sḥemli-s yiwen, ad yerẓ akka, ad yewwet nefs lmitra, lmitra, ad s-isemmi d tiḥerci. Mi neẓra tacerɛit, ẓer d lehdur qessiḥen i d-teqqar i temsalt-agi-nni, ma d abik ad ten-id-tesleḥqeḍ, bac ad rren aḍar wigi-nni, wigi iɛeddan iɛedda, win i d-iteddun ad iḥṣu belli d ayen n diri i ixeddem. Tilisa, a lḥaǧ, amek i neẓra nekni zik ssaɛa Leqbayel, ccɣel amek i qqaren, kagi mačči kan d azal, lqadasa. Yeɛni amr muqaddas, yeɛni yettwaqeddes ar Leqbayel s lxuṣuṣ, bɣiɣ ad d-iniɣ, axaṭer ma taliḍ ar tmura, ad twaliḍ même amek i srusun tilisa, c'est bien étudié, lḥaǧ. Ur yezmir yiwen ad isers akka neɣ akka. Ula ma yebɣa ad yebnu, yettawi-d lǧiran, yettawi-d akk, bac ad ẓren belli d ta i d tilisa. Ur ẓẓaẓayen ara tilisa. Ula d ẓẓerb zik, a lḥaǧ, qqaren-ak ẓẓerb i uḥdiq. Yeɛni ttarran ẓẓerb amecṭuḥ kan akka, yesɛan lmitra neɣ nneṣ, axaṭer ulac win i d-ikeččmen ar lḥurma n wayeḍ. D lḥurma. Lḥurma-agi tesɛa azal ameqqran, tekkes-d si tcerɛit, si tneṣlit, tella annect-agi. Armi lɛulama qqaren deg tigagi d lḥudud n Ṛebbi di lqaɛa. Ama d lḥudud-nni n lmuḥerramat, c'est la même chose, axaṭer wagi tesɛa azal aṭas ar Ṛebbi subḥanahu. وتلك حدود الله فلا تعتدوها. Amek i llan lḥudud di lumuṛ nniḍen, temsal nniḍen, i llan di lqaɛa. Asmi teḍra yiwet temsalt akkagi ula di lweqt n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, seqsan-t ma yella yiwen yeggul, yenna-d wagi d ayla-w, netta mačči d ayla-s. Axaṭer akkagi tḍerru a lḥaǧ. Surtout ma yella ulaḥedd une trace, ad yuɣal yettgalla, inu, ad iẓẓaẓ, balak ad ibeddel deg yiḍ, balak ṣṣbeḥ ad d-yawi lyamin, yeɛni n ccahada n zzur, ad icehhed ayen ur yellan ara, balak ula ad d-yawi kra les témoins, i wakken ad témoignin faux, ay ḍerrun, armi uɣalen yakk, yeɛni, tiwaculin sɛan ugur-agi, ugur-agi yeɛni tilisa, ẓẓaẓayen tilisa. U Nnbi صلى الله عليه وسلم deg yiwen lḥadit yenna-d: لا يأخذ أحد شبرا من الأرض. Ma yella yewwi yiwen tardast, yeɛni kra isantimen kan, 10 santimitrat, yewwi بغير حقه إلا طوقه الله إلى سبع أراضين يوم القيامة. Yawm lqiyama ur yetterwal ara. Ṛebbi subḥanu ayen i yewwi ad t-id-yezzi, amek yeqqar ad t-id-yezzi, ad t-iɛteb s wacu i yewwi. Ula amek i yeqqar ad t-yessekcem Ṛebbi ddaw lqaɛa ar sebɛa, yeɛni, imuren arma d daxel. Kul yiwen amek i d-icreḥ annect-agi. Llan kra yeqqar wali d amecṭuḥ, et pourtant yewwi, Ṛebbi ad s-d-yawi aṭas bac yeɛni, ad t-icudd, ad t-yerr di ḍḍiq, di ḍḍiq s aṭas, ama d-tiniḍ, yeɛni, d leɛtab, leɛtab ameqqran. Ukan ay yawi yiwen di lqaɛa. U teḍra yiwet n temsalt. Ula ukan d tardast. Ula ukan d tardast. Ula ukan d tardast. Teḍra yiwet n lqissa i yiwen uṣaḥabi yella mubaccer bilǧenna. Qqaren-as Saɛid ben Zayd. Saɛid ben Zayd-agi, a lḥaǧ, yella yesɛa yiwet n taǧaret-is. Taǧaret-is-agi tesɛa, amek i qqaren-agi tura, amkan, yeɛni, icerken gar-asen, yeɛni, afnar, amnar gar-asen, d lḥara, akkagi lḥara, ur iban ara anda, xaṭer ulac ṣṣur gar-asen. Tinna tettawi, yella kra n lumuṛ-agi, tettarra-ten ddaw lqaɛa, mi tuẓ-d cwiya. Asmi teccetka belli akka atan yuẓ-d Saɛid-agi, yewwi cwiya umkan-is, netta yenna-as ur yuẓeɣ ara, ur yuẓeɣ ara, d amkan-iw annect-agi. Nettat tenna-as yuẓ-d. Yenna-as ih, mala ma yella n ṣṣeḥ, wagi Merwan ben Lḥakam, yeɛni d Lumawiyin, yiwen n lḥakem, ccetka, yefka-yas lḥeqq i tmeṭṭut-agi. Axaṭer acu s-yenna Saɛid ben Zayd-agi? Yenna-yas, yella yiwen n lḥadit n Nnbi ucbiḥ. البينة على المدعي. Aha, lḥadit i d-iqqaren win ay yawin ccibr, lḥadit-agi, yella yessen-it Saɛid ben Zayd. Yenna-yas, win ay yawin ccibr-agi amecṭuḥ, tardast-agi, ad t-yessekcem Ṛebbi ar ǧahennama. Yenna-yas, ur zmireɣ ad awiɣ. Yenna-yas, umeɛna, madam tenna-d, wagi d ayla-w, atan fkiɣ-as. Atan ǧǧiɣ-t lḥeqq-iw. Mi yenna-yas, ad s-dɛuɣ ddeɛwa. وكان سعيد بن زيد مستجاب الدعوة، a lḥaǧ. Yedɛa-yas Ṛṛasul ma yedɛu, ad s-d-istajab Ṛebbi subḥanahu. Yenna-yas, اللهم إن كانت كاذبة، ma yella teskaddeb, فأعم بصرها وأمتها مقتولة في دارها. Yenna-yas, ma yella teskaddeb ayen i d-tenna, akal-agi mačči d ayla-s, a Ṛebbi, err-itt ur tettwali ara. D taderɣalt. D taderɣalt, u nɣ-itt deg uxxam-is. Ibba a lḥaǧ, truḥ, truḥ, iruḥ zzman, mbeɛd iban-d anda akken i tettarra, ma d-tiniḍ, iḍ acu icbuben-is zik, mi ttakksen, ttarran-t ddaw lqaɛa, iḥtiramen i linsan. Iban-d, yenna-k yewwi-d ageffur akkenni, aman, iban-d belli amkan-nni mačči deg umkan-nni anda i d-tenna, teskaddeb. Yenna-k iɛedda cwiya n lḥal, armi tuɣal ur tettwali ara lḥaǧ, tedderɣel. Tuɣal, yenna-yak, xedmen-as yiwen n lbir akken i dinna, deg umkan-nni, iwakken ad tesɛu lbir, teɣli di lbir-nni, ur twala ara, d ṭṭlam, temmut, kksen-tt-id temmut. Tuɣal d lmatal i d-ttaken Iɛraben, ma bɣan ad d-inin, ad d-awin taqsiṭ-agi n Saɛid ben Zayd. Walakin a lḥaǧ, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yeɛni, yettɛaqab yiwen di ddunit uqbel laxert. Ma tawiḍ akal, ur ttawi ara akal. Ad tafeḍ llan kra, wagi d wigad-agi, axaṭer ilaq ad mḥessen, ilaq ad slen ayen akkagi i yeḍran. Yezmer ad k-yedɛu yiwen axaṭer tḍelmeḍ, tekkseḍ-as abrid, tekkseḍ-as, yeɛni, anda yettɛeddi, tekkseḍ-as azal-is, tekkseḍ-as, yeɛni, ayen yesɛa, ayen yessefk i lejdud-is. Ṛebbi ur k-yettaǧǧa ara ad truḥeḍ si ddunit arma txellṣeḍ. Ha-t-an taqsiṭ-agi d ayen yeḍran armi tuɣal d lmatal i d-ttaken Iɛraben di lweqt-nni gar-asen, axaṭer ẓran belli ḍḍulm ḍulumat yawm lqiyama, d ḍḍulm di ddunit, atan Ṛebbi subḥanahu ad k-id-tesderɣel. D ayen i tewwiḍ tuɣaleḍ ur yeswa ara, u lqaɛa-agi ur teswa ara aṭas, aṭas n lḥaǧ, xaṭer ukan nuɣal ar daxel, d ayen iḥsanen. Mačči d tilifun, d liḥsan. Liḥsan, ur zmireɣ ad d-iniɣ ad sen-siwleɣ i baba-k akked yemma-k. Liḥsan, ad d-iqqar Rebbi ad sen-txedmeḍ liḥsan. Tamezwarut, ma yella nejbed-d kan lwaldin, ad d-naf ulac akk tilifun-agi akk, axaṭer Rebbi ad d-iqqar xdem-asen liḥsan. لا تشركوا بالله شيئا وبالوالدين إحسانا. Rebbi ad d-iqqar xdem-asen liḥsan, mačči siwel-asen s tilifun, neɣ ruḥ seqsi fell-asen. Liḥsan. Lmeɛna-s fell-asen.